E nou pe adapte noumem. Zame nou pa ti pou mazine ki nou ti pou bizin viv avek otan kontrint. Ek mo kone ki sakrifis ki nou pe kontigne fer, e li pa fasil pou nou tou. Fale pa ki nou bliye ki nou finn reysi anpes COVID-19 rant dan nou pei pandan 10 mwa apre premie vag an mars 2020. Sa finn permet nou respire e res an sekirite ziska ki lasians finn devlop enn vaksin. Depi mars 2021, malgre nou bann zefor, nou finn regagn ka, parski viris la, so natir, li sournwa e li inprevizib. Protokol lane dernier, li ti efikas, me bien sever. Sa lepok la, nou pa ti ena lot swa ki fer seki nou finn fer pou protez lasante nou popilasion. Me nou kone ki linpak negatif sa finn ena lor boukou biznes e boukou fami. Avek lexperyans ki nou finn gagne lane dernier, e sirtou kan nou finn pran an kont progre vaksinasion, nou finn fer fas a sa problem la dan enn lot fason. Olie ferm partou, nou finn met anplas sistem de red zone e nou finn kontigne gard bann protokol saniter ki finn respekte par mazorite lapopilasion, e sa finn ed nou pou limit propagasion viris la. Li sagrinan ki nou finn perdi sertin nou bann konpatriot dan sa lalit la. E sa rann mwa bien, bien tris. Mo bann ser konpatriot, larive bann vaksin an zanvie finn donn nou enn nouvo lespwar. Mo ti a kontan profit lokazion pou remersie Lenn pou sa led dan enn moman kot nou ti bien bizin sipor. Nou pou touletan rekonesan anver gouvernman indien. Mo remersie osi Lasinn ki finn aport enn gran ed pou ki nou kapav aste ankor plis vaksin. Mo ena gran plezir anonse ki zordi, 500 miliem vaksin finn administre a enn de nou bann konpatriot. Nou finn ariv a 40 poursan nou popilasion ki finn gagn premie doz vaksin. E sa reprezant enn adilt lor de vaksine dan nou pei. Nou pe rapros nou de plis an plis de nou lobzektif ki nou finn fixe, setadir 60 poursan popilasion vaksine, ki pou donn nou enn liminite kolektiv. Sa pe permet nou bouz anver enn reouvertir pli rapid. E mo bien fier de nou rezilta ziska ler. Ek mwa, ek mo gouvernman, nou pou kontigne fer tou zefor pou ki ankor plis Morisien vaksine. Mo ti anvi felisit ek remersie tou bann ki finn fer zot vaksin. Zot finn montre zot exanpler ek zot finn konpran ki zot pe protez zotmem, zot fami ek nou pei. Ankor enn fwa, bravo. Mo bann ser konpatriot, avek sa nouvo letap vaksinasion la, e apre diskision dan High Level Committee lor COVID-19, gouvernman finn deside ki apartir 1 Ziyet, nou kapav permet ankor plis aktivite repran dan pei, me touzour dan respe bann protokol saniter. Apartir le 1 Ziyet, bann rasanbleman pou permet ziska 50 dimoun. Bann restoran, fast food ek food courts pou kapav rekoumans travay. Bann lie de kilt e aktivite sosio-kiltirel pou kapav reouver ek opere avek enn maximum de 50 dimoun. Bann lanterman ek maryaz pou kapav fer avek enn maximum de 50 dimoun. Tou bann sant sosial, kominoter, village hall, biro kab pou kapav opere, me an ord alfabetik. Bann spor individiel ek kolektif pou otorize. Bann zimnaz ek sal de spor pou kapav reouver, e bann laplaz pou reouver pou bann aktivite kouma lamars ek natasion. Me bann piknik pa pou otorize pou lemoman. Me osi bann kazino, diskotek, pubs ek sinema pou res ferme pou lemoman. Tou sa bann aktivite la, kouma mo finn dir, pa pou kapav depas bann group de 50 personn. E bann protokol saniter pou bizin kontign respekte. Enn lalis detaye pou sorti azordi dan enn kominike dan lapres. Kouma finn anonse dan bidze, nou pou reouver nou bann frontier avek bann touris apartir le 15 Zilye. E dousman, dousman, nou pou revwar bann protokol ek restriksion ziska ki nou ariv a enn reouvertir konple an Oktob. Sa pou depann, biensir, lor bann ka ek zot gravite, me sirtou lor poursantaz popilasion ki finn fini vaksine. Apartir moman kot nou depas 60% vaksine avek de doz, nou pou finn ariv a enn sertenn nivo sekirite saniter. Mo sir ki lapopilasion konsian avek ki determinasion nou finn reysi gagn vaksin dan sa lager komersial la. Mwa, antan ki Premie Minis, mo finn pran enn desizion ki ti neseser pou protez nou popilasion, me sirtou nou bann zanfan. Nou finn bizin fer enn lalwa pou ankouraz vaksinasion bann profesionel lasante ek ledikasion. Mo note avek satisfaksion ki nou finn depas 90% vaksinasion dan toulede sekter, e sa demontre sans responsabilite de sa bann profesionel la. E la, nou bizin fier kouma enn lepep ki Moris parmi bann pei ki finn ariv a vaksinn enn gran poursantaz so popilasion, dan mem kategori ki sertin pei eropeen. Ankor enn fwa, nou ti pei pe akonplir bann gran kiksoz. Mo bann konpatriot de Moris, Rodrig ek Agalega, inn ariv ler pou nou rekonstrir nou repiblik ansam. Kouma mo finn dir o komansman mo diskour, nou pe abord enn nouvo tournan dan nou lalit kont COVID-19. E kouma mo finn dir mardi dan Lasanble Nasional, se dan bann moman koumsa ki nou bizin konn fer bann bon swa. Se sa bann swa la ki ziska ler finn gid mwa ek mo gouvernman. Epi se pou sa ki nou pe kapav pas a enn nouvo faz reouvertir apartir 1 Zilye. Nou pe kapav reouver nou bann lekol e nou pe kapav reouver nou bann frontier le 15 Zilye. Avek nou vizion, nou determinasion ek travay dir, dan linite, mo kone nou kapav akonplir bann gran kiksoz pou nou repiblik. Viv nou repiblik e mersi pou zot latansion. Enn nouvo tournan dan Voilà pour la déclaration du Premier ministre ce soir. Donc, à partir 1er juillet, Terence, les autres activités pou repran dan pei. Rasanbleman 50 dimoun pou otorize, fast food pou reouver, food court egalman, lie de kilt pou kapav ouver egalman, anterman, maryaz pou fer avek enn maximum de 50 personn. Premie Minis finn egalman anonse ki bann biro kab ek sant sosial egalman pou kapav opere, Terence. Wi, Premie Minis finn dir ki spor individiel e spor kolektif pou otorize, lamars ek natasion lor laplaz osi pou otorize, me pa pou gagn drwa fer piknik lor laplaz. Nou presiz sa bien, ou pou gagn drwa al marse lor laplaz, ou pou gagn drwa al naze dan lamer, me ou pa pou gagn drwa fer piknik. Par kont, disko, kazino ek bann pub res ferme pou lemoman, pa kestion d'enn reouvertir. E li osi dir ki 15 Zilye, nou pe al ver la premie faz de reouvertir de nou bann frontier e ki si tou se pas bien, oktob, nou pe al ver enn ouvertir konple de nou bann frontier. Li finn osi donn kelke sif par rapor a bann nonb de vaksine. Voilà, donc le Florence. Pays compte à ce jour 500 000 vaccinés, Terence. Voilà pour la déclaration du Premier ministre ce soir, 18h41 sur Radio Plus. La suite de notre émission Au cœur de l'info, ce sera dans quelques instants.